Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, para jemaah dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Pertama dan utama sekali kita memanjatkan kesyukuran kita kepada Allah dapat kita menyambung di dalam pengajian dalam kitab Umdatus Salik karangan Al-Imam Ibn Naqib Al-Masri, dan kita masih berada dalam bab janazah, yang mana pada minggu lepas kita sedang membicarakan ini tentang solat ini jenazah. Maka kita dah habis dan membicarakan tentang solat jenazah, cuma ada baki yang sedikit berkenaan dengan memandikan ataupun melakukan solat ini kepada orang yang mati syahid, dan begitu juga hukum hakam ini yang sangkut ini dengan sangkut paut ini dengan siqat. Maka insyaAllah kita kembali ini kepada kitab ini yang kita membicarakan pada minggu ini yang lepas. Minggu lepas kita membicarakan tentang masalah masbuk yang mungkin kita merajaah sedikit. Ini perkara yang penting berkenaan dengan kalau sekiranya seseorang itu datang lambat, ya. Kita misalan solat jenazah sedang didirikan, dan selepas itu kita datang lambat, ini apa yang sepatutnya kita melakukan? Maka kita lihat ini kalau imam dia sudah melakukan 2 takbir dan dia pada takbir yang ketiga misalan, maka kita masuk, maka takbir kita dikirakan sebagai takbir yang pertama. Maka kita membaca ikut kepada susunan solat kita dan bukan susunan solat imam. Sebab imam pada takbir yang ketiga akan baca doa yang khusus bagi si mati, manakala kita baca Fatihah. Kalau sekiranya kita tak sempat habis Fatihah, imam takbir yang keempat, maka kita bertakbir bersama imam, maka imam akan menanggung Fatihah kita. Ini sama yang ini dengan hukum masbuk dalam solat, ya. Hukum ini masbuk ini dalam solat, hukumnya seperti mana kalau kita tak ada sempat nak baca Fatihah, imam rukuk, kita rukuk bersama imam, imam menanggung Fatihah kita. Sama juga dalam solat jenazah. Jadi kalau kita tak habis ini Fatihah, kita teruskan ini takbir. Maka jangan kita lambatkan takbir, sebab melambat ini takbir dengan 2 takbir belakang imam boleh membatalkan solat. Jadi kita ikut urutan ini imam. Imam takbir yang keempat, kita takbir yang kedua. Imam baca doa yang umum, kita selawat atas Nabi sallallahu alaihi wasallam. Selepas itu ini imam memberi salam, maka lepas salamnya imam kita takbir yang ketiga. Jadi kita nak kena habiskan takbir kita selepas ini salamnya imam, dan selepas itu yakni kita selesaikan solat kita ini dengan salam. Ini adalah berkenaan dengan apa yang kita membicarakan pada minggu yang lepas. Nah, selepas itu penulis ini beliau membicarakan berkenaan dengan berkenaan yang ini dengan solat yang ini pada perkuburan. Kalau sekiranya kita belum lagi melakukan solat jenazah kepada si mati, kita boleh melakukan solat ini jenazah di tempat ini perkuburan, dan juga setelah ditanam. Setelah yang ini ditanam, dibolehkan kita melakukan solat jenazah. Maka dalam mazhab Imam Syafi'i, seperti mana saya mengatakan minggu lepas, dan ini perlu kita hafalnya, selagi mana mayat tersebut bila dia meninggal dunia kita sudah baligh, berakal, maka dibolehkan kita melakukan salat jenazah ke atasnya walaupun sudah berlalu bertahun. Walaupun ini sudah berlalu bertahun, apa yang penting adalah bila dia meninggal dunia kita dalam keadaan mukallaf. Itu ceritanya. Ini yang penulis ini membicarakan, ini saya rumuskan. Lepas itu kita membicarakan tentang solat ghaib, ya. Solat ghaib hanya dibolehkan kalau sekiranya mayat di luar negeri. Kalau sekiranya mayat dalam negeri, tidak dibolehkan kita melakukan solat ghaib. Maka kita di Singapura tidak ada solat ghaib ini di Singapura. Mana-mana yang di bahagian Singapura orang meninggal dunia, ada orang, hatta orang mengatakan satu orang meninggal di Jurong, saya tinggal di Pasir Ris, orang meninggal di Jurong, adakah dibolehkan saya solat ghaib? Tidak boleh. Yang ni Singapura ni walau macam mana sekalipun, dia adalah satu negeri, dia dikirakan ini sebagai satu negeri. Sebab Singapura negeri yang kecil pulau, ini ibarat ini satu pulau. Maka berbeza dengan Malaysia yang ni, misalnya Malaysia ada banyak yang ni kawasan dan negeri dan sebagainya. Maka itu kita kena lihat ini kepada daerah dan mufti-mufti mereka yang menentukan negeri-negeri yang tertentu dan had-had ini bagi negeri-negeri yang tertentu. Sama ada kita mengambil iktibar sebuah kampung ataupun kita mengambil iktibar satu kota dan sebagainya. Yang ni biasanya tempat-tempat seperti ini sudah difatwakan. Yang ni apa yang dimaksudkan dengan kita berada di kawasan Batu Pahat misalan, kita berada di kawasan Muar misalan, kita berada di kawasan Johor Bahru misalan, di manakah yang ni bermula kita musafir dan sebagainya. Ini semua bagi mereka yang tinggal di tempat-tempat tersebut, ini perlu ini mengetahui dan menanyakan kepada
kepada ahli ilmu ini tentang perkara seperti ini. Tetapi kalau kita membicarakan tentang Singapura, Masya Allah, Singapura paling mudah sekali. Singapura kita tidak ada yang ni, pernah ada yang ni masalah satu orang yang keliru. Tak tahu yang ini dalam negeri ke bukan dalam negeri. Semua yang ni dalam negeri. Sebab ini kita perairan. Jadi kita keluar yang ni negeri kita. Kalau di Johor, kalau kita sudah musafir, kita masuk JB yang ni misalnya, kita sudah dikirakan sebab musafir. Tapi musafir yang ni safar yang ni yang pendek. Maka selagi mana jenazah yang ni tidak dalam negeri, dibolehkan kita melakukan salat ghaib walaupun dia tidak sampai kepada masafatul qasr. Walaupun dia tidak sampai yang ni kepada 86 km, 90 km. Dibolehkan kita melakukan salat ghaib. Selepas itu, ya, dan ini yang kita berhenti pada minggu lepas berkenaan dengan mati syahid. Orang yang mati syahid dalam pertempuran. Maka penulis ini mengatakan, yahrumu raslu syahidi wassalatu alaihi, diharamkan kita memandikan orang yang mati syahid. Ini satu orang yang ini dibunuh dalam medan pertempuran, tidak dibolehkan kita memandikannya sebab darahnya menjadi saksi pada hari kiamat di hadapan Allah Subhanahu Wa Taala berdasarkan dengan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dalam hadis Nabi mengatakan darahnya akan bau yang ini kasturi. Darah tersebut ini akan bau kasturi, dan ini kita lihat berlaku ya, hatta di zaman sekarang ini misalnya orang yang mati syahid dalam medan pertempuran, mereka bau kasturi. Yang ni cuba bayangkan apabila mereka mengangkat jasadnya, orang mengatakan yang ni dia bau yang ni kasturi. Yang ni hatta di dunia kadang-kadang ini Allah Subhanahu Wa Taala memberikan mereka karamah yang mana dapat yang ni bau tersebut. Diharamkan melakukan salat ini ke atasnya. Kenapa ini diharamkan melakukan salat ke atasnya? Sebab Allah sudah mengampunkannya. Yang ini satu kemuliaan bagi orang yang mati syahid, seolah-olah Allah Subhanahu Wa Taala mengatakan, aku telah ini mengampunkannya dan aku akan memberikan kepadanya lebih baik daripada apa yang kamu mendoakan baginya. Maka ini satu kelebihan yang Allah memberikan. Dalam Al-Quran Allah mengatakan, wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat bal ahya. Janganlah kamu mengatakan orang yang mati syahid fi sabilillah itu mati, akan tetapi mereka hidup di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Dalam ayat yang lain, inda rabbihim yurzaqun, dan mereka diberikan rezeki oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Maka janganlah kamu mengatakan dalam ayat yang lain Allah mengatakan, la tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwat. Jangan kamu menyangkakan orang yang mati syahid itu dia telah mati, bahkan yang dia hidup di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Apalagi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sayyidus syuhada, dan apalagi ini para anbiya. Sebab ulama kita mengatakan Nabi adalah hidup di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Daripada ini adab kita tidak mengatakan ini misalan Nabi sudah mati dan sebagainya. Ini dalam segi adab ini kita mengatakan Nabi sallallahu alaihi wasallam ini dia beralih ini dari satu alam ini kepada alam yang lain. Para anbiya yang hidup ini di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Apabila kita memberikan salawat ini kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, ini dia mengetahui, Allah memberitahukan kepadanya siapa yang memberikan salawat ini kepadanya. Dan bila kita ziarah Nabi sallallahu alaihi wasallam, ini Nabi hidup ini. Jangan kita menyangkakan yang ini Nabi sallallahu alaihi wasallam sama ini dengan manusia yang lain. Dan ini daripada perkara-perkara yang bersangkut paut ini dengan mati syahid dan sebagainya. Dan hari ini perlu kadang-kadang ini kita membicarakan perkara ini disebabkan banyak orang mungkin yang ni dalam masalah ini pun yang ni kita ada orang yang ni keliru yang ni tentang yang ni perkara tersebut. Maka tidak dibolehkan kita mandikan syahid, melakukan solat ke atasnya. Dan selepas itu penulis mengatakan siapa ini orang yang mati syahid. Sebab syahid ada beberapa jenis. Saya rasa minggu lepas saya ada menerangkan. Kita ada syahid dunia, syahid akhirat, dan syahid dunia dan akhirat. Yang dimasukkan di sini adalah syahid dunia dan akhirat. Maka penulis yang ini mengatakan wahwa man mata fi ma'rakatil kuffar. Orang ini yang meninggal dunia berlawan yang ini dengan musuh yang bukan Islam. Berlawan dengan musuh ini yang bukan Islam. Bisababi qitalihim. Yang ini disebabkan yang ini berlaku ini pertempuran ini bersama mereka. Datang ini musuh ini sebagai misal nak menghancurkan umat Islam. Maka diwajibkan ini jihad ini misalan untuk menjaga ini maslahat ini kaum muslimin. Ini yang berlaku di peperangan Badar, peperangan Uhud. Kaum musyrikin daripada Mekah yang ini nak menghancurkan ini umat Islam di Madinah. Begitu juga dalam peperangan Uhud, begitu juga dalam Khandaq dan Hunain ini dan sebagainya. Maka Nabi SAW memerintahkan para sahabat ini keluar ini berperang ini untuk menahan apa kita mengatakan kehancuran yang boleh berlaku kalau sekiranya tidak melawan ini, tidak melawan mereka. Maka ini kita mengatakan ini jihad ini fi sabilillah, yang meninggal dunia dan dibunuh ini dalam medan pertempuran,
maka mereka adalah mati syahid dunia dan akhirah. Ini yang kita maksudkan, tidak dibolehkan kita mandikan jenazah mereka, tidak dibolehkan kita melakukan solat ini ke atas mereka, dan kita menanam ini mereka dengan darah mereka, menanam ini mereka dengan darah mereka. Kain kafan sakat ini kita menutup ini aurat mereka, tetapi tidak dibolehkan ini kita memandikan mereka. Fatunza'u anhu siyabul harbi, kita buka yakni baju ini peperangan mereka. Sumal afdal an yudfana bi baqiyati siyabihi mulattahati bidam, dan lebih afdal ini kita menanamkannya dengan baki bajunya yang ada darah bersamanya. Walil wali naza'uha wa takfinuhu, dan berkenaan ini dengan wali, maka dibolehkan baginya yakni untuk membukanya dan untuk mengkafannya. Selepas itu yang penulis ini mengatakan wasiqt. Sekarang ini kita akan membicarakan ini tentang apa yang dimaksudkan dengan siqt. Siqt ini adalah bayi ini yang mati dalam ini rahim ini ibunya. Bayi ini yang mati dalam rahim ini ibunya. Jadi dia mengatakan wasiqtu in baka aw ikhtalaja fa hukmu hukmul kabir. Pertama sekali kita harus faham, kalau sekiranya kita ada bayi, bila dia keluar daripada perut ini ibunya, bila dia dilahirkan, kalau sekiranya ada tanda-tanda kehidupan, seperti dia menangis ataupun dia bergerak, misalnya dia bergerak, maka ini semua adalah tanda-tanda yang ini kehidupan. Maka hukumnya sama seperti hukum orang dewasa. Yang ini maksudnya diwajibkan kita mandikannya, diwajibkan kita kafankannya, dan diwajibkan kita melakukan salat ini ke atasnya. Jadi kita menganggapnya ini sebagai orang biasa, orang yang ini dewasa yang meninggal dunia. Sebab di sini kita mengatakan ada tanda-tanda kehidupan apabila dia keluar daripada perut ini ibunya. Wa illa, kalau sekiranya tidak ada, misalan bayi keluar dalam perut ibunya dalam keadaan mati, ataupun dilakukan cesarean, dikeluarkan yang ini dia sudah mati, kita tanyakan kepada doktor, tanyakan kepada nurse, adakah tanda-tanda kehidupan? Mereka mengatakan zaman sekarang dah ada scanning kan, mereka dah dapat tahu dah dalam bayi dalam perut ibunya, mereka dah tahu bayi ni dah mati dah khalas. Kita mengatakan ini berbeza hukum ni. Ini yang penulis mengatakan wa illa fa in balagha 4 ashhur. Jadi kita kena lihat, kalau sekiranya bayi ni sampai ini kepada 4 bulan, sebab 4 bulan adalah masa tiupnya roh. Kalau sekiranya sampai ini kepada 4 bulan, maka kita diwajibkan kita memandikannya, dan tidak dibolehkan kita melakukan solat ke atasnya. Tidak dibolehkan yang ini kita melakukan solat ini ke atasnya. Dan yang ini diwajibkan yang ini kita melakukan dafan. Dia mengatakan wa illa wajaba dafnuhu faqat. Ini kalau sekiranya dia kurang daripada 4 bulan. Kalau kurang daripada 4 bulan, tidak diwajibkan kita mandikan, hanya diwajibkan kita menanamkannya. Kalau lebih daripada 4 bulan, diwajibkan 2 perkara. Pertama sekali adalah kita memandikannya, dan selepas itu kita menutup ini dengan sesuatu, dan selepas itu ini kita menanamkannya. Jadi di sini kita lihat sama ada dia lebih daripada 4 bulan ataupun kurang daripada 4 bulan. Kalau sekiranya dia lebih daripada 4 bulan, kita memandikannya dan kita menutupnya dan kita menanamkannya. Kalau dia kurang daripada 4 bulan, maka kita hanya memandikannya, kita menutupnya, dan selepas itu ini kita menanamnya. Wal yubadir bidafni ba'da salah. Dan hendaklah ini kita mempercepatkan pengembumian selepas ini kita melakukan salat. Ini disunatkan ya, kalau kita ada jenazah, dengan kita lambat-lambatkannya. Tak perlu ini kita melambat-lambatkannya. Jadi kalau kita boleh menanamkan dengan cepat, itu lebih afdal. Satu lagi berkenaan dengan siqt, ini kita ada khilaf ini di antara Al-Imam Ibn Hajar dengan Imam Ramli. Bagi mereka yang mengikuti pengajian ini, antum boleh tulis. Imam Ramli yang mengatakan kalau siqt ini bayi yang meninggal tadi, dia lebih ini daripada 6 bulan, dibolehkan kita solat ke atasnya. Yakni memandikannya, melakukan solat ke atasnya, kafannya, dan solat dan tanam. Yakni kita menganggapnya ini sebagai biasa. Ini kalau dia lebih daripada 6 bulan, walaupun ini tidak keluar tanda-tanda kehidupan. Ini beza di antara Imam Ramli dengan Ibn Hajar. Al-Imam Ibn Hajar ini mengatakan selagi mana dia tidak ada tanda kehidupan, maka yakni hanya diwajibkan ini kita memandikannya sahaja dan menanamkannya. Jadi disunatkan kita mempercepatkan tanam selepas kita melakukan solat. Wala yuntazaru illa al-wali. Dan tidak yakni kita menunggu, yakni tidak menanamkannya, kita menunggu, melainkan kalau kita menunggu walinya misalnya yakni di luar negeri, misalnya dia nak datang, yakni nak uruskan jenazah
ataupun dia nak uruskan beberapa perkara ini bagi jenazah tersebut, maka dibolehkan kita menunggukannya kalau sekiranya masanya tidak terlalu lama. Tapi kalau sekiranya dia mengatakan saya datang selepas 3 hari, khalas, kita mengatakan tanam dulu, nanti yang ni lepas 3 hari baru datang. Tapi kalau sekiranya yang ni setakat berapa jam ini misalan, kita boleh tunggu, tidak ada masalah. Walam yukhsha taghayyurul mayyit, yang ini dengan syarat juga mayat itu tidak menjadi bangkai, yang ini misalan yang ini tidak menjadi busuk. Wal afdal an yuhmal al janazatu taratan arba'atan min qawaimiha wa taratan khamsatun wal khamisu yakunu bainal amudaini wal muqaddamain. Jadi sekarang penulis ini mengatakan bagaimana kita nak mengangkat ini jenazah ini. Maka ada beberapa cara. Cara ini yang pertama, dia mengatakan 4 orang. Jadi 2 di depan, 2 di belakang. 2 di depan, 2 di belakang. Ataupun 5 orang. Yakni 2 yakni di belakang, 3 yakni di depan. Jadi dibolehkan kita mengangkat ini seperti itu. Wa yundabul isra' fawqal 'adah. Dan disunatkan yakni kita berjalan dengan cepat, lebih cepat daripada kebiasaan kita jalan, tapi tidak terlalu cepat sehingga kan dia mendatangkan mudarat ini bagi yakni jenazah yang ini tersebut, sehingga kan yakni jenazah yang ini terantuk-rantuk ini misalan, ini tidak dibolehkan. Jadi maksud cepat ini di sini penulis ini mengatakan dunal khabab, yakni bukan yakni cepat yang mana macam seperti apa orang lari yang ini tidak disunatkan. Dan kita mempercepatkan lebih daripada adat dengan syarat ini kita tidak memberikan mudarat ini kepada si mati. Ini maksudnya tidak menyebabkan dia terjatuh, tidak menyebabkan dia terantuk dan sebagainya. Wa in khifa infijaruhu zida 'ala al-isra', kalau sekiranya ditakuti jenazah ini boleh yakni badannya boleh yakni meletup, ini disebabkan yakni ada angin dan sebagainya, ada penyakit tertentu yang boleh menyebabkan badannya pecah misalan ataupun kulitnya pecah, maka disunatkan kita lagi yakni menambahkan, kita mempercepatkan lagi untuk kita menanamkan jenazah tersebut. Wa yundabu lirijali ittiba'uha ila dafni biqurbiha, dan bagi lelaki disunatkan yakni mengikuti yakni jenazah sampai apa kita mengatakan yakni sampai yakni kepada perkuburan, sampai yakni kepada yakni perkuburan. Bihaisu yunsabu yakni ilaiha. Wa yukrahu tiba'uha binar, dan makruh ini hukumnya mengikut ini jenazah ini dengan api. Maka ini semua adalah perkara-perkara yang tidak digalakkan ini sama sekali. Wal bukhur, begitu juga tidak disunatkan kita mengikut ini jenazah ini dengan bukhur. Apa saja yang ada kena mengena ini dengan api. Sebab api ini dia daripada kita mengatakan ini adalah daripada tafaul, supaya kita elakkan daripada benda-benda seperti ini. Sebab api ini ibarat ini azab, dan orang ini baru meninggal dunia, kita mengharapkan yakni dia diampuni oleh Allah Subhanahu Wa Taala, dibukakan ini perkuburannya dan diselamatkan daripada api dan azab dan sebagainya. Maka benda-benda seperti ini tidak yakni digalakkan yakni kita membawanya yakni sehingga perkuburan. Wa kadha inda dafn, begitu juga apabila kita menanamnya, kita tidak membawa yakni api dan juga kemian ini dan sebagainya. Jadi dengan ini alhamdulillah ini kita dah habis berkenaan ini dengan melakukan salat jenazah. Maka seterusnya kita akan membicarakan ini tentang menanam si mati. Saya rasa mungkin minggu depan saya masuk bab puasa, ya, tengok bagaimana. Sebab saya memang pertama sekali nak masuk ini bab puasa, cuma saya takut kalau tergantung. Tapi sekarang apa yang penting dalam bab jenazah telah kita habis. Jadi tidak ada masalah kita masuk ini bab puasa. Lepas raya insya-Allah kita lepas Ramadan insya-Allah kita teruskan ini kepada bab ini jenazah kembali insya-Allah. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah.